Ma che hope surprise quanto gente nota da saco matra e cantique of quanto gente nota da saco matra sa veneta etc. e tureotana. Really? No, Are di they? verdad. Stefan! No, letterlijk. Who do y'all think they talking about? De koi commercial die Asilibi. Facts. Oh, loro man. Ma io non mi te cante coi di Exactly. No, letterlijk. Can't try commercial. I mean, no, Hey, você find out can't try. Dude. Jay on in studio, brother, um flow. What a flow tay. The kid is a hit maker. Talentoso He mesmo. is. Well, I am it, brother. No, não que ora não anto. Mas a mim tá tem dúvida nessa vaneta tem a party way back Tamo só Miguel. Party. Amo bisa botar seguro. Me tô hope contento de cair ta papi, no? DJ on. Cantique hope trabalho duro so traz e amazing power com ela bira grande. E sempre coisa passa. Não está traje nada com quieto. Savaneta, mesmo shit. Mensen shit, man. Doe snel, man. We moeten gaan 50 Cent draait in 11. Let's go. Chuggy. 50, welke? Mag ik dan een keer een story? 60 cent of 50 cent? No, pas op bomba drop ik hoor bij mij. Like, what? Maar kom eens aan met de fan. G-Unit. Brother. Come on, don't Atlanta, play. bro. Nos Atlanta que homem aqui. Hey, yo, what's up? Ella, Kemistas. Guys, welcome back to the ABC Island's favorite motherfucking podcast, No Filter in Paradise, a show about anything and everything between two friends. One is straight and the other. The baddest bitch you've ever met in your life, babies. And that's on Melanated what? and homosexual. And that's on Mother in Periodico, babies. I feel like I haven't heard that in a long time. And that's on Periodico. And that's on Periodico. I have as like the OG kind It's of been vibe. a while since we said it for Yeah, sure, because though. you always be saying this thing like melanated, homosexual. Like, we all get it, but like... Okay, you because that's what the trademark. fuck I am. I know, but you Like, fucking the trademark. fuck? You fucking had and shit. The fuck? Entende? Guys, ahora estoy un guest. Guest ko da hope familiar ka ba? Hope boss lang sa akin ita. Wata pro may biya bini ba no field like being ka din pasado. E kemen sa mil. Bini hope ko'y conta. Fucking nami book nami bisa mi ki dia e ki ora mi da yega esta papia. Because no other than Mr. Steve Andreas. Let's go. Yo. Welcome back. What's up, Shamil? What's up, Shark? Why bisa Shamil? Sorry. Samil. Midi, bro. Tanto años con ese, mi dami que yo. Pena que Gino Gulo. También, hey, Shamil. Brother, llámame Shamil un día más. Zeg het er me bia mo pa Shamil. Letterlijk. Oh, wow. What's up, Samil? Shit Dankie. happens. Dankie. The fuck? Bila shakra bon rato. Now, welcome back, Steve. Welcome back. Dang. Kiti yang to kubo. No stay. How you feeling? Feeling good. Sa? Feeling alive. Sentindo bom. Hope contento de com 2024 trabalho. Doe bon? E hope ready para 2025. Was that? I want to get this question out of the way. Ano kung ano to biwa? Het Aruba, merken of hoe so, but moving in between three years. Minus onder wat echt gebased. Letterlijk, zet een bom pergunta para sobra e mi hope confused in bia. Libera. So, mita entre Miami, Aruba ku Amsterdam. Ku Holanda, sorry. E letterlijk entre tres ne. E eta nice, pero eta hope confusing di bia e fastidioso. Okay, so let's talk about the confusing part. Is how, Yeah. I mean, airport suso, tahon the most annoying part. Kiman, kung ita basic trabajando pa by traha, so you're also working, ding tour, tres di aluganan ki. Si, airport bokemen? Just in general, como ta manager. Si, no, wak. Dus viajando bij Aki Aya, like, ach, bij Amsterdam, bij Skip Harlow walkie, like, fuck. Basically, but the na de email, a mí me triangle, no? Letterlijk. Entre tres, ne, ja, Aruba, Miami, ta vavap. Het in Sukonan, si. Vooral Aruba, bij die Aruba back a Miami, met den airport. Customs, we say, that. Si, het in su caminda, pero ese, ja, Holanda, si, ta queda Holanda, leu. So, ese, but in zorg, ja, ese, het in su challenges. Pero no, het gewoon letterlijk naar Miami ta e focus grande enang, hopi connect, hopi konan traduro, e mi focus to be honest enang. Na Hollanda? No, na Miami. Nee, sorry. No, Miami. E na Aruba ta queda Aruba, no? Hometown, kinang, mosta. Bem chill. Na tu caminda. Mas ik zou chill basila. Meeting ni business aan de run, super bon. Ja, Holanda ta met opportunities, etc. Pero de como dat Miami in bigger, but the city in bigger opportunities, compara con Hollanda. So Hollanda eigenlijk was dat kapitaal producing, well, house music en alles, pero Sí. die kon naar Miami, in Hollanda. Bopo sa Miami ta echt, man, echt, bopo ta nung studio,
quem que tá por roll up, sabe? Gente não grande por roll up, of tá trabalhando com gente não, então sei atrás que sei, mas é letterlijk, mas é met gewoon trabalhando com songwriter, então assim rustig e humble, porque assim normal e não que tu gente também é grande. Sa. Dus sim, mas tu tá letterlijk biar com songwriter, então não, eles que pegan teka para Becky G, Karol G, eta bisa man é nada. But like, but man é wow. É típico né. Pero Miami também me gusta e non-stop work. En dan met bij den full outro flow. To be honest, com nothing na para mim então na Holanda e na Aruba. É flow de já domingo para já domingo work. and the hustle is real. Hustle is real. Me tengo amiga também, shout out to Crystal. Yeah. Também, ela com mais que muda de América. Antobra, it's something called the Miami effect that Yeah. everybody is like either like a well-known influencer or a business or they're trying. Everybody's like the grind mode. I could be walking around with my camera vlogging. Passa by me, it's normal. Terwijl ik naar Aruba zie, I'm zo'n camera, shark, toen bestia, animal de zo mes. A mim é então, hey guys, que tinha bobira one, make eye contact kubo. Ja. A mim dat straks gezegd, para Miami of na specific Miami bocana, het gewoon zeer normaal. Hey, keep it up. Wait, what's your channel? What's your channel? Hey, letterlijk. Bij hebben ze met het gravando para content en na Winwood, met de hura, un gaita to mané pura, dus met een grabadim. No, de verdade. Pô, que tipo de... Sacando track. Okay. Sabe, o momento vai estar, o mané bota bisa. Normal não como influencer kit, it's normal. Vai não pone, mané bota bisa, me acha que não cai na rua, bota sim tem tiki. Que não lolo que não tá gravando. Sim, não supposed assim, ah, o que guy, que tá sendo? Não, é tá normal, normal. Grava pouco, o guy letra bisa, hey, sei, ele começa a set up de check up na banda. Isso é uma bem on the spot, né? E aceita assim na fucked up com like com você tem like a mentalidade a light para sobre Eigenlijk sim. e content que você por criar na Aruba. Tá super. Bo no por hangin nunca mina mas que man Same e as- hindi nang di a foto man com you abutin sweater like aceita onde bota biba aceita e content que você grava pero não está showcase sei bota showcases aqui mas na onde é também sim mais natural pero tem Sim. tanto outro gente also doing the same thing. Doing it. E pura para subir tipo vai has di minha walking name mural aqui. Letterlijk, zie. Nou, per se me gusta na Miami, então gewoon en dan moet gewoon zien tipo mané, wow, hey, gewoon pusha. Kus supposed dat outra caminho, pero Miami tá echt super great. Sowieso het in zijn lugar, então I'm gonna be honest, logo tu essa, expensive as fuck. Yeah. Yeah. Expensive. A mim sempre bisa Miami tá filter tu hene di viaja. Sa- Gewoon You- Ah, aqui não tá, hene não vai bandar bach, no, brother, bach tem hand, bach. Okay? Bach não tá mané, big leagues en dan. Sa- Sì. Samen te salen aan solamente para mijn network or team Of course. Se você stuff, não sale, in sa- studio. Se você ir num clube para gastar at least $200, se você tem um rato para cover charge, drink. No, letterlijk cover charge drink. Dit- Letterlijk. Give or Maar take. bij, de kon maar bij, hey, can I have vodka, energy drink, and then, oh, here you go, $40. Yes. Like, excuse me, which vodka did you pour? Is it that one? Like, no, the one down there. I'm like, the normal vodka. damn, Yes. it's expensive. Everything is, I will be the 20% tips. No? Gratuity, yeah. It's like minimum. Bij phone in blast is zeggen, ik heb dat wapen. Bij doen butter, $1,000. Hey, kan je butter $1,000? But je paga $1,300, pas we hebben tip gratuito in Japan. That's wild. Nightlife en aan. Pero atrobe, maar neem die, het is echt een camino onder. Maar bij Biapa sa gewoon toevallig. Wow, shout-out naar Chucky. Dan staat er nog een evento die na tijdens Art Basel. Dus spreken Like Chucky sempre de hinkaba ding certa situação. Het is wel fucking brother, hè? No, Chucky, zie. Dus maar bij kunnen ze tocar, bab. Dus we hebben doe snel man, we moeten gaan. 50 Cent draait in 11. Let's go. Chucky, 50, welke? Mag ik nog een keer een story? 60 cent of 50 cent? No, maar zo'n bomben drop ik hoor. Like, what? Maar kom eens aan met de fan. G-Unit. Brother. Come on, don't Atlanta, play. pero no sa Atlanta que hombre que Anto, ik ga gewoon droppen ja 50 Anto 50 Cent de rapper de a mim was so series not power, means as was one no. Of course, so don't play with Ah it. man Niet- bro, na- my Don't na- play with favorite power. Na bisami. Di ba ki network? Stars. Fuck me, het niet zeggen. bom potinho No. aqui não. No. No, zei ik ook. HBO and shit. But no, but come on, Marcus, you posted a story, but I like,
Aqui é Morai, é 50 nag-JP. No, más cerca. Imensa. Cerca, sì. A trove, ciao no ciò che non sa 30. Sì. Sì, mi vai mi me at the Duvida. moment. What's happening? Lo tenang Chucky the Chucky. No, Sì. ik ga het hiba in Premier 11. Dan zei ik in Miami, non para mi so, no, ora bij contra hende, bam. Het hopi mane, who you know. Who you and know, shit, that's the bro. name of the game. It's like there. it's unfortunate, but again, Yeah. that's what it is. Yeah. Like sorry, but that's E the ora reality. trendo bom daquele, sowieso. Ja. Pero sì, 50 Cent gewoon één nang, bro. Dan met waken home die op televisie zomaar waken, no, so hopi zuiver. It's a grande verano. Grand, It's no, big. het acto miskoos op dat Like, waken. it's a troll, huh? But to fucking troll, G. Maning gangster assim na parada. He's a fucking troll. Stacks, die placa. Gewoon, no, pero nice. So, zei te Miami, Pablo, is hij bonota hij na Holanda. E na Aruba, laatste momento, no, tampoco. I'm the kid Aruba, Aruba, the man someone just chill, connect with family, connect with like other connect. No, para mim, dat is hoop. It's also work, though. Content, diz que não sou para dizer também. Juist, a mim se tu usando Aruba para bom content também. Die, so that. Mabili bindi kwada kita onde bo accomplishments ang so obviously bagan like kandiga ayan onde kandiga nang ko either produce. Sim. Sim, sei tá tão super great. Me tô hopi contento de cair ta papi, no? De Jayon. Tá cantiga hopi trabalho duro so traz e amazing pawa com ela bira grande. E sempre coisa passa. Não está traje nada com quieto. Me tá vai I was about to say, Savaneta, mesmo shit. Mesmo shit, man. Try ko, mabay wala na tempo sa Vaneta, beam back, me toque como DJ, me como se escuta tu ainda grita, by fader. Oh, na sai cantiga. Meu coco cai ta papi bro, maduro ainda me tá sinti. Mane gewoon opeens toe hen. E nossa saque na uni tranquilo, me tá mane, ja, me tá cor para hen, me sabe, ja, tei. Anto, wak. Is waar dat. Sim. Então, eu cara que ora nos traje, no, a mim tenho com volg e gevoel, man, segundo me coque tá dal. Se quanto bia, me tá baile, quando digo me sou de estúdio, escutei, mil bia, no. Se me tá hopi, man, sim. Pero con kandiga even bina historias, kita historia Fácil, me contei hopi cortico. A mim com Jean tem algo, nós tra hopi unplanned, nunca nos tá plan nada. É tá gewoon based on feelings. Porque era 2 lunas, 3 lunas sem tra, de bain nos tá papia, Yo, sta tra, on. Eu tô pena Daniels, me agora. Come, dá 2 drinks, vai estúdio, bam, Fernando ko by from scratch. pero você tem que de dia of Den uma noite full, Está jode. pero just better being editing. claro, of course. Sei te trabalho, pero de uma noite é vibe. Hey, what was the inspo tras de Ekantika? Like, kaya ta papia? Like, Letterlijk, maar kom je zaken koorden, maneta kom je zaken, digigin. Ja. Ora, Jayon, gewoon, ela llega sali. Kaya da papia conosco. Você é fucking talent. Graba. Bam, ora graba koi, bam. So, ja, vai, são gusa, louco, Jayon in studio, brother, um flow. Ora flow tei. The kid is a hitmaker. Bem talentoso mesmo. He is. Well, I am it, brother. No, ainda não que, ora não, anto, timbiaha, no. Timbiaha, me também não. Certo, botar em bom, então me Steve. Confia-me. Sai, like, você fosse não me putrava nada. No, então me respectfully. Of course. Sei que men, pero então Steve, confia-me. Brother. Mas a mim tá em dúvida em Savaneta, tem a party way back, Só Miguel. Parte. Amo bisa botar seguro. Não é, bisa confiável. Essa é bir onde parte nem onde botar pare band, para catam, tu não te grita. Pero sim, bom flow né? Meu co é tá confiável também, não? De music part, não tá fácil. Pero assim ela vai, después botar Miami tweak, dus é caíta para na Miami tweak. Pero tá muito louco bisa hey, sakite. Last export. Pero você at the end of the day, sabe que isso ora, ora você contenido a paia bom, but at the end of the day, o mercado decide se tu hit of not. Like, what you could fully like, é ton que vai trabalhar, but at the end of the day, talk, but 100%. Part of it. Para sobre outra parte de marketing. Yes. Tonti marketing por poner mi corda Ekantika di ma pendeu com ting. Me tá agora com pendeu. Bing tong. Tudo que pendeu. Pero let's be honest, it was everywhere. It tá gewoon tour caminda. Com ela at event, it just be hit. Whether you like it or not. Marketing. E Jayon, fortunately, a guy que tá hitmaker. He make
Guy que mexe com algo, you know it's going to be a hit. Yes, It increases your chances. Sim. Je staat erbij bijna over like very off topic. Like bijvoorbeeld, ik denk bij de commercial die Haselimbi. Facts. Oh, loro man. Ainda me tá cantando coisa de Exactly. No, letterlijk. Quem trai commercial? I mean, no, Exactly. Você find out quem trai. Dude. Marketing. Cucina, limpi. Mosaico, Novi. Yes, that was the whole thing. Se não tem outra Exato, versão chiquito. quando está cantando também não está eu. Of course. Tu mucha da escola canta coi. Come on. Versão Mina, Kaya. ni Carlo Come on. Tonde, pero mention name di. Oh. We all sang that. Não, mas aí tá mané jingle hit nang mesmo, bro. Sim, quem? Ah, mas echt goed is op passar quem entra ele. Sim, mano. Pero Minha esse que trai stupid shit. jingle assim, né? It's a stupid shit. Shing. Sim. Okay, so Sim. último biyahe ko ba aqui nang? We talked about a lot. Okay, nasa Okay. discuss kung balanta the music, kung get into it, playing drums, doing all this good stuff. We talked about a lot. Yes. So, do na nos un update as to what's been going on musically. Pasabra, si mi pur at, I feel like from a momento ko botata cerca nos to I work in radio, lo que me está escuchando, Yes. the type of music that you've been putting out, biting mani bartender, kutir sa kinang. Sí. Pero mani, I feel like you've been on a ease ride kumani kahit a papia, ideya. Like, Sim. Pamiku, you gave a whole different look like okay, so Stefano to just give you the party vibes. No. E por dunabo, untiki, not chill, low-key ba sila? Correcto. Get you nice cocktail. Yeah. I vibe. Okay, man, but is kita more your sound or the party thing ta more your sound? Super great question. Both. Pero bara hope cambia. Wa mita ba no deep. Te contento ba minsan na ideia. So basically, como Steve Andreas. Love the song, man. Thank you. Como Steve Andreas, mita echt pushando, mita DJ producer. So me create my music pa toque live. Golta rond mundo, live. Bom stimbo song. Kaita papia, zoek nanto ko, tami como producer, pa trás de artista. Ku standby aan kita ba ting hopi ko, tami ko otro artista na Good. super great. Mag mention dan, Maslat? Sí, sowieso, Okay, sowieso. we'll get to it. Pero the point is, como Steve Andreas, over sound, het a party, pero het a também gewoon good vibes music. Ideia, não? Me tá sina contento que cantique, I anto love, querebo. man. Cara, não, cantica da sali, timbiabo dura 3 anos, po explode. Pero het anabo também mane gana de seguir den sound. Ideia tá echt, me tá gusta Afro house music, hopi. Pero você sabe que é genre mais popping than electronic at the moment, right? Tu ainda kita kind Of music. course. Daí tu ainda tá com intela bistir na cabeça, toch? So, Maar kind, was get the joke of no? Kind, So echt, was er nog die kind of music? Oh shit, man. ako agree, kaya kung call us Quiero out. un par de handle haar atrás, pero. Un nga começar kaya may Candy Bang, mas pode ter Sí, sí. Pero oh shit. No. Not that. No, sabe. pero es un style también, pero ela bing di gana de sina grande, Okay. etc. Onder andere. No, no. Algo novo, eh. Sí, no, pero Afro house music, damn, black coffee, etc. Você sabe. Eigenlijk para Afro house music in Aina se cresce. Sí. Worldwide. It's growing though. It's sí, definitely toch? growing. Pero Sí. I feel like, especially for some reason, a Latin community are very big into it. Sí. They love it. Sí, pas op na meng hopi. J Balvin na subing kantika toch ku Hugel. Porque te I adore you. I don't know. Portanto, Sim, escute ele. Anyways, mi soundwise kom ik buiten echt dus amita gusta mi Latin influences nang ku mi Caribbean influences nang den un electronic punch. Both soft maneba bisa bastila music was say tami pero mi tamita about the club Bartender, pagamelos. Sí, sei pero queda ver deep. Sa kung antika tami ko Brazil pindi yama perito, the pret, man. Wow. I love. Okay. Mas hoje mas que você bebia na rádio. Okay. Você com hoping me the fucking toque cantiga aí? Cunha me dá sa, man. Fe dia como descobre cantiga, I was like, guys, wara. Me tingu toque atro, você tem que escutar que pediu aqui. Sí. Perito, tata, hey, tu já viu me toque coi? No, cunha. And as this Respect, bro. stinky. Aha. I love it. Sí. Wel, er zijn onze que puxa e me tem echt hoop bij aan aqui. Pero As mane- tem como produz acaba como que saca de produce scene gewoon- aí. Acaba me tem assim não hoop, pero lá me explica você tu producer sa
E 90 to 100% tá hobby moeilijk. Dus bota até 90% e último 10% is mes. And that's label wise? No, mi dobbiamo cabe product. Oh, just to finalize it. Tweaking Yeah. nice sound. Sobra, mi dulta mi release be label ng grande, chiquito, pero é nota fácil. Orbo hena te llega saca música mi pasaka mané de 5 track se mi quer outro luna de maneira bisa. Tussen haakjes, pero ito gis orbo que vai na certo platforms nang hena na ito Pero di ko no bij gewoon no. independent, etc. Sí, pero meneer wat gewoon Chance the Rapper bijvoorbeeld. He was super independent. Like die hoop artiesten kunnen make it independently. Yeah. But just dude, I mean, as I said, released by TikTok. Like, super released by TikTok, it was go viral and that's with a high attraction. There's some benefits with being an independent artist, and then there's also benefits with being part of a label. So then your label pushes you to get radio play, playlisting, bookings. Pero si kan tika poppen and the two hands the But that's why- by default radios dat is Basta kung kantika the mo marketing- popping anto na nata niega na echt. Seite ko. Yeah, Pero say no, man, both ways. But it becomes very political. The labels like, hey, no play, hey, the comment no play. 100%. But that's Damn, if you were signed and now you're independent. Now, I'm not yung beneficio ko ba mas, que man sabotage this bitch. Like, who's the next best thing? Nos be puxa abo. Yeah, sí. It's really nasty, no politics. nasty. Oh, it's Politics, crazy. politics. It's crazy. Pero, no, wak, não se saca roupa riba nos metam, mas perita te full riba mime, ideia, e não se saca também, uiteindelijk não bij via labels. Nou, committing echt een almost. Nou, mijn mijn top 3 label dan komen we dus. Dat is aan mij label die Hugel. Você não conhece Hugel? Sim, mas que eu This cantica. is- Sim, guy, olô, tinha hit, Marinela. Oh, okay. Pero sei da biel ainda. Also hit ng Granita, I Adore You. Damn. No man. Pero ito ang guy hopi popping mess itin so meu label grande anto meeting contact com André, me te queda manda, it's a matter of time. Nanti mi tracks na, Of course. Assim na hopi tracks na rond mundo. Pero sei da unimi goal lang imas, ting hopi diferente label na Miami também para sei ko bota assim a conhecer. Sim. Pero lo que me dice da full bara, ora vai via ruta bota hai mane, hey, bookings pa bodrenta tá hopi important. No, Sim, for sure. Pero yeah, hey, just have fun, make the music. Sempre di budget. Hope positive di mi sound. Also to add, I like who idea tata a song that can be played worldwide, pero tana papimento. Si. Curuel Calister, shout out, Cuenta. That's super dope. We're not going to cantica aqui. And I feel bad now. Have you ever been to one of his Qua? playouts? Because I feel like by you took it, ding playouts sabe for sure. Claro, ito di mi live mixes tambe, ito toke. Bono ascolta ideia boka. Quando enek idea, ay amina. Doesn't sound familiar. Quando enek. Bom cantica No, sa, no, não ito se mega super mes. Ah, me bad. tá vacilar de Sim, coi. Ik denk top 5 também. Si, nos in tres mas di style. Oh, wow. É vibe cabo like me that. It's a whole Nos vibe. skip is vavab, dus kantika ta. I love it, man. Okay, sa. Enek idea, enek idea. The full vibe. Ja, kan me dizer um brunch party cabo. 100%. Get a cocktail Rather. and just chill E dem papiamento, no? vacilar. Dem papiamento. Dem papiamento. I was Super okay, nice. guys. I was okay. Si. So yeah. So what was the kiko tata backtrack ding isaki? Like where were you mentally creating a trackie? Letterlijk, mi sempre che era tra con Ruel Calister di Cuenta. Ja. Hey, hij is super talentoso. En we zijn bij hem in zijn studio, ons bijna naar Amsterdam. E gewoon kom je saki. E mi tacora sempre non stavo in idee. Dem papimento, guarda quando ende che idea. Eccetera, come sa che chords. E spero se graba tutto live. E assim na trove. Tweak. Assim na. Wil je dat conhecer? Que como da base agora que eu ando também explicando over die kaarten papia. Like como da tan. E acaba já okay, mas acaba like is het um fucking talento of um dono of como que llame com muita maneira. Mas a base me lembra like okay, bom like que me hace com ele. Okay. Mas se lembra do gente que te compreender like repetir tonte, também tem full verso que acaba de minha cabeça. This press record para os gravar tonte. That's a musician, though. Ja, zie. Ear for music. Leuk. But any downfalls aan je any like fuck like dips. Downfalls, sempre tem downfalls. Ah, sowieso. Pero uno ko afectado. So, timbia, or de pit of or when you're going down, the difícil to dust yourself off. Want okay, vamos biar mais, was dat? Ah, para mim, downfall, musical-wise, está echt mané com... Bota atrás, assim, na duro, de bom track, mané label, como mencionava.
mandei a ding anto concha sa akin no sa mandei a ding e nanta bisabo ko possibly não quer para just uiteindelijk nanta drop. Sei tá dal duro. Ando ba hinga tanto tempo nje. Hopi ora, hopi work. E eko prefera gewoon no ko hey, no, we were interested anto despe toch bonata ten nada mal van de drop. Ku despe me behind sa ta passa sowieso ko hopi hende, pero tambe team politics tambe ding. Para mim não usa excuse die politics gewoon ja, no uiteindelijk zijn het recht. Yeah. Pero minado bij lai, sei ta dal duro si. Verder downfalls, ja. Moeilijk pa pensar na But para every momento, obviously, what do you fucking hope tempo na ko aqui. Mas tem every momento que like we could just give up, we could just stop. Paso din biya, pihena ko tawa din mo posisyon porta e maybe I get super comfortable or I figure something out bisa basa. De my música, am tabay focus yung negócio of algo mas algo. Letterlijk, sim, bom ponto. Seguro que sim. Para estar full honest, seguro que sim, para ganhar sa momento não que gana de give up. Que eu tô pabo que eu corda, like. No, letterlijk, bota como se pensa, timbia, mane, hey, você não está chasing the A-dream, não? Sinamita me, the A-dream, so ni más moeilijk. Bira mundial, lo. Sige me AA? Como AE. Gewoon A-dream. A-dream. Maar het is gewoon not in plan B, bij ons stijl. Anto, hoeft hem ja, wat gewoon laten zitten bij passen. Is it worth it? Si, kon zien. Pero ahora con como se trenta se caminho, me recalibrate de bia. Pues me tá mané, wow. Pero sí, bota waron tambe, qua, pouco full not recht tambe. E como reparatie com placa assim, não tá assim me contento de maneira. É do drive. Claro, nos turnos steady jet para push, para invest, etc. Para amanhã não, hopi ponto onde go, ok, bom, não sabe claro, não, me tem mi business dan também de, quando os papai de jet também sowieso, tá run bom, pero toch me não tá feliz aí com ora me encantica, ora me saca ideia, bijvoorbeeld, gewoon simpel voorbeeld dan. That's your craft. Toca. That's what makes me happy. Kiki, business bedien? Nou, onder mijn business nang ta echt met een jingle producer. Kina na Aruba. Wat zou hij zeggen? Op je handen, no zou hij zeggen. Echt letterlijk. Die hebben posten companhia gota na jingle. Die hebben posten video die como tra kaita papia of maar que hope surprise quanto hende not tot sa ku matra ik kan die of quanto hende not tot sa ku matra sa vaneta etc. e tudo outro não. Really? Are they? Stefan! No, letterlijk. Who y'all think they talking about? Niet met aan je basta duidelijk, die ons stijl. Pero bolo get surprise. Stefan, Andreas, wat sta? Andreas, mas je kent diga. You know what? Para, Stefan. Ko Stefan, Andreas, okay. I'll take it back. Mi por wak di kung no. Pas recently makabihan sa ko Graham Pastor ta. Pastor! Compreender. I can see toch wel if I have to take it back, die verdad. Maybe pas op nos conocebo, it's not foreign to us. Correcto. Pero if you just listen to the music, you don't really have a face na. Stefan can be anybody. Eu vou virar zona Steve, sei mas. E para mim lubida number tá hobby mais grande com It's true. Same guy business. It's true. That I know, no? I'm a low-key guy pushando, sabe? Não sou papi earlier, right? Outro coisa também, não? Você vai cá, rolou. Avicii su lately My biggest coco nunca sempre queda bandi bome e move. Tu cota bem na sua maneira, riba su pace, com su clock, não comparar, não vai Instagram que outro tá assim, não tá vira louco. A mim sei sim, me tem, pensei me nunca não lo give up. A mim tá riba mi tempo. Com tempo me flow. A mim tá hopi low key den hopi ko. Ora me bisa que mahasi tem bia hena também. Wow, hote, etc. Mas jullie kunnen de attachment op elkaar even number. Sowieso, me tem the best voorbeeld. Maar ik ook 3, 4, 5 jaar aan passar. Kom, met papi com hende, die Steve Andres, dat bisami um pouco nesse Steve Andres. Me disse, man, purabo. Me disse, Tami, estou jode, nunca bobida man. Ah, vou notar Steve. Me disse, saca me Instagram, mostra e nega aqui. Instagram. Damn. Pero then... 4, 5 Pero se afectava você mentalmente, like, but... No. Você tá com letterlijk bisami jode. Sé, mi nome dobe uma grande com mi...
Kubo image, yeah. Sí, sí. But then- Work on it. Sally Marshmallow, like, Sad, who's sad. Marshmallow? Nobody Pero knows. kung dushi timbiasi tamo naman. Hindi Sad. kanya po. Yan Hindi ang playfully trabaho. ko man yung style artista pero Sad. narupa ka po sinti timbia. It's true. Paranoid timbiasi. It's true. Pero, Sad. it also, if you're hungry for your talent, y bukiar llega Leo, it is part of your branding. Y say que man, you're not doing the best job na branding, pa sobra, you're in studios with cierto gente na, you're making huge moves. We should know by the moment Kubo walk in, oh fuck, Steve Andreas Acabillega. Yeah. So you have to add a face to what you do. But social media também still reflect on, Yeah, well- hey, these are the songs I'ma produce. Just FYI, if you didn't know, now you know. Okay, Yeah, man. yeah. Brand yourself un tiki más duro. Add more faces. Be more in video clips. Welcome DJ Khaled. We know exactly who the fuck DJ Khaled is. Yeah, he's a whole He don't sing. He don't do none of this nothing, shit. Pero bro. no está exactamente Can't who call the it out. fuck he is. Who the Because his fuck he branding is on fucking point. Yeah. But wait on video clip, suave. Just mita baita ding. Sa say, mi não me assim, yung conho, pero sa kung mita baita ding in video clip ki. Pa sobra, Correcto. ta mita producer porque conho aqui. Sad, pasaimes. Facts. Yeah, na ita ba, no? Sa ita You have to. big social con the work ba just always on. Kasi mita echt entre timbia mita Loki. I get it. Pero you're also hungry for a talent. But not based on giving up on a certain specific talent. No. Unless buhasi algo mani the Marshmallow or the Sia. Kubota mani, okay, I don't have a face, pero Sí. Paso mi conoce mane ting holo sus shout out na Martin Voorwerk, shout out na Georgia Tainford. Holo. Sakit Georgia Tainford, gaya kita paratra Britney Spears, Akon, David Guetta, noem maar op. Ik ga je portabaan die in de supermarkt. Não sames. Pero não quer sei. That's what they want. Martin também gosta de coisa. No, Martin, full custe coi. Kaya nang kita nanta ghost. Sé. Pero a mi clearly no quer sei tampoco. Pero eu vou cambiar assim. assim. Sheng, I'm gonna be honest, bisane ko ki denta 100% in the front, artista wise. Ombo waki kita hasi Sim, kunan não quer? brother? No. Ora bo waki kita hasi kunan DJ ta net bom. DJ pap taps. Pap, pero Dá-me voorbeeld de DJ como que me like. Zeg voorbeeld die ik qual me que tá. Letterlijk Hugel. Ko beding ba waking ita. God damn it. No worry, waki that's the goal. Hugel. Hace por isso. No, bang. Hugel Afrojack, met gewoon mensen aan een voorbeeld. Die Sì. popi auto DJ. Hala, met hij een bon, osa, nanta try na branding, fucking conocido ko, pero nanta abnormal conocido tampoco kuna no por bosa, kana rond ko to recone. Be careful what you wish for. I'm saying all Yagi? that. No, I get it. Sa, pero babay ba YouTube. Anyway, come to. No, para uma ideia assim like como DJ. Sim, man. Sim, Não, mas sim, depois sim, quando sim, para ver se DJ me é, dus me que walk. No, hombre. What he's doing, Vai crowd Sa. aqui, para se pull up o Martin Garrix, they walk 20.000, 30.000 gente. Dus met de man die vergelijk audience staan, no? Sim, bijvoorbeeld, en gaan we maar bijna zijn show Ultimo, hoor. Inventario is manager, super great, para din ang DJ, analisa. Gaya no te Nico y Mike. Misa pa say portalo zona laugh pa, pero ito gewoon sume, rementando hits, playing all over the world, pero ito gewoon chill. Well, Say pa that me, ano for- laugh. I'm talking No, about gewoon sim. based off of branding. No, ito brand Sa. sume bonsi. Sim, Sa. Man. sim, en anos tingo bay. Or, Sim, lo sim. que por hasi tambita, create a mascot. Ku ere, you don't have to be known, pero ere bo mascot in every single thing. Constant. Manebo wake koski bo saku, that's Steve Andreas. No, in realidade, kung ikita known na parte siya, so hindi ko push ng sowieso. Pero Anto, si, apparently branding, already but the basic como que walk, di ba YouTube are doing great. si. Como que Fabio? No, no, mitad de mi cabeça. Sim, dus babundar mi business na roupa, etc. Okay, so sorry. sim, no, mita traha jingles pa trove, mita pa post un video laga sa com, pero hopi ainda, mita quer solamente a companhia não sabe, pero mita skibi, produce, canta, turco e jingle lang, dus mita Wait, you sing too? sim, pero nanta mit pa hopi produces, compositor, nanta canta turco, anto esse artista tá heen, tá canta mesmo. Demo. Tá gewoon letterlijk bo Yeah, yeah. composition. Zij maken bijvoorbeeld een wopo kantika ko kwalifikata in Pariba. Tá gewoon full mi kantika. No, sowieso shout out aan zijn aan. We skippen pari kori budget, pero esse ere bam. Yeah. Zij ko. Qual que para Buraco, mi sa si Okay. was escuchando. Ah, essa vamos a poster over. Sen Sim, on. sim.
Pero mita trae jingles tang pa Wendy's, pa pari aya kaba. Ew. Awota como te pisa ku Niro pero Seitar, Lotto, Aruba Airport Authority, Total Finance, Tropical Bottling. Último di airport at fucking bom. Sí, I love that. sí, es un último de Pasco. Yes, we had it in our show. Seita full skibi tukos anto kos. Sí, todo jingle aí, tô contento. Seita beses de mina roupa com muita gusta, se tra jingle sim muita estima, se. Pero bem Aruba siya, fa mandava ideia. Não, mas tu caminho. Como que botar momento essa, eles mandam ideia. Sim, mita echt, maar bij deep dance aí, mita gusta, se. Good. Sério. But that's a good thing. Was pensando aqui, but very fortunate para botar um business assim, né? Você tem uma chance de toch seguir a paixão ou a sonho de DJ e produce. Você toch botar a cushion de jingle que você manter financeiramente. E como gusta, Sim. se. Coi nota sim de maneira, yeah. jingle, não, mita excited. Yeah. Sim, anyways. Cabe trai jingle de Seitar, por mention sei sowieso toch? Sim. Louco, tu sali manhã, louco, excited pe. Manhã sali? Wila sali ka na Oh, rádio, shit. sei manhã sali ko clip, pero sei e toda outra companhia não super great. Dus bera eta bo B-side den ko, pero bom, they enjoy. E como se bem querido, dar sa papi de facts. Anto mo bisa kung facts. tra un jingle classic assim num bia. Dude, We were talking about this hour. Sim, letterlijk. com é incrível encontrando algo que te queda na cabeça. O de chiquito, podia darle play 2-3 segundos, como like, wait, me conhece aqui. No, libera. Cucina novo. Ami quem as que bigos. Onde você está quem escreve jingle de Vax? But Steve Andres collabs with Vax, like new jingle. Algo tá dentro da minha cabeça que a mim te quer portar quem me sabe nos momentos, não sabe se é. Yeah. Sim, não vai brua co. Pero yes, man. Bang papi di That was YouTube the channel. other question, yeah. So, Yes, dude, maar wat in gym is, hey, dude. But pagando ads, so but having insane views op video now. Yeah. So like, tell me about it. Como essa bem a começar, Sim. de como comecei ele, de que ele onde eu vi, ganhou 2 milhões. Letterlijk. So it's like, and but multiple. I don't one hit wonder. So going but like 3 videos bij een open die 4. So- fuck. So contame com babing ideia de como tá sendo. No, letterlijk, a mim sempre dat ik era record gewoon, sempre met elkaar, me quero de show lo que me craft gewoon via algo. Dus me nota TikToker full, me nota dus me quero busca kiko ta atrobe para cerca de mim mesmo. So dia me gewoon bisa, nós tá bem gravar live set. Damn, que views, Ki. Alblieft? That's what I'm watching. You're seeing it now, Damn, dude. Steve. Yes. Liga content editors. Ting Ying. Mention the Okay, numbers. wait. Okay, Mention the so numbers. Steven Diaz present Afro Tech House DJ Mix 1. Say ting 1 million views. Wild. Wild Ghost. Wilds. No, Like- say okay, no, say un Cantica. Say cantica, sí. Okay, here's the next one. The next one is 1.8 million views. Sí, say bem na 1.9. Like, come on. Aha. Tinha de três. De três, Hold up. sim. Here we go. It's a thing right now building. This is only 4 months ago. It's na 465k views. Fucking great. Okay, man. Sim. No, zij het echt een focus grande die me e completa história tá ne prome gewoon maar gewoon hin com ideia me die Bangpe, maar shout out na Edward Bangpe e nós gewoon hadden zero expectations. Ora me dat in full klaar, me die me erbij uploaden, anto maar serre mijn laptop en me die zero me tá contento com 5.000 views. Agora, mas bisa sei, gewoon seré. Depois de dia, meio, 2 dias, mas habia, mas para lega, 9.000, me digo, concha, bam. Depois 2 horas, 1.000, 4, 6. Damn. You're like, what the hell? Ei, wara. Algo tá flowendo assim. Bam, bam. Depois ela começa a bater assim, tá. E letterlijk, Fernando tocou a começar. Fernando, ainda tem uma cabeça, me saque, bote seguir assim, bam. Depois ela Shenke, depois ela Kiko, e não toda maneira exploding. It's like, assim não assim, né? Mas eu dava higher mais bookings no futuro, não? Correto. Mas Kuahanya. com Society, bijvoorbeeld. Sim. A minha gente que por está aí hobby bookings, é por cobrar o preço que está cobrando. Sim. Para vir com o mixtape também, se não viral, tu entra com o mixtape na E eu não tô nem toca de bom, eh.
What is a Live. facial? Live and to. E non Quem te dito ka é esse dyan Ecos, No comments. You don't have to give. I'm not Dimi. I said what the fuck I said. Like, A mim não escutei. Ela toca na Halloween, toch? Halloween, no? Sì, A mim sì, sì. não escutei. A mim será muito and na un gusto. fiesta di cash somewhere un tempo tambe. Ela bing Ah, pega sì, frega. pega frega. Something. Sì, Ela bing no? tambe. Tampouco me dá, vai. Yeah, no, he wasn't No, the I best. Agora ela gritami di stage para vir de me agora usa algo de play na toda atrás. Yeah, he needed the help. Brother. Sangue como tá ganhando, cuidado. Mas daqui é pensando full confident para mim, ele compreende tal. Mas em inglês é bom, não? What you talking about, huh? Ah, ok, Steve. Hey, então tipo mero. Pero sim, então Fernando ko começar. E é echt een concept. E me probeer zo flat, me ting echt een crowd, op waar die op YouTube, zo sabe, aan de rock en YouTube também. Gewoon Chile, Peru, biggest listeners na, me ting hoop je het een message miss. Papiri que dia me tegen Argentina, Chile, Colombia, todo lugar. Oh, wow. Letterlijk. Preparar tour. Promoters, nou, eigenlijk zei sowieso nog in planning, die zei, letterlijk, pero maar je 4, 5, 6 big, mas promoters nang, pero mané posso sa en outra fase também para close it, no? Mané, as eu close it, me que men, ja, promotor não te espanta ora botira certo. Yeah, when you finalize the deal, the writer, everything. Não tá nem papiando, claro, no começamento botin ko basa, pero sim, dus esta casa, me senti aí que também. E sen está trano duro de outro não? Sim, tá contente. Boting un fourth video sim. coming? O sea, door ko tami bota sina sina wak, mi no te llega graba pa graba, no? Mi te quero solo como sei, no? Se bo llega by graba, kiko kuta tami, no? Cada tá full pensar, tuko. De coisas da razão, essa tu angle, concept. tem su reason, de Sim, construção, tuko, skin aqui, set. é palm tree, traz um mistério. Set, tuko. Onder andere, dus, e di quadra ta, si, Na onda? in de mega, di quadra, no, Ja, location. En dan as een grabeca of No, bij no, no, grabeca. no, sta by full, no sta letterlijk a worry budget. Sì. Met coisa pensa, onde com ele vai assim ele. Sei te ko, no? Então, mari para mais. Den carnaval. Bom, me tá contente, me inspirar também, hoop je outra gente para, sim, mari para vai ser letterlijk. Ela ajuda. It'll really become a thing. Sim, não, você tá mancha bom, não? Sempre vai tira stap, retorno, 5 puxa, ribe sei. Mark Benson, mas como está assim ele? Sim, Com sim. chama soca algo da. Mawak ela post Ele não number, ele não number, isso me te corda alguém. pero ela post mix. Sim. Mabay, ay pasado, mabay Corso, das may ando tabay is di Crocs. Aha, Crocs. Life is good. Life is good. Que man, Sim. I meet out based on what Shata. mas DJs nanta pulling up. Sim, chata. Shut Dance Hall. Mix one com Mark Benson. Ramiro também mawak awaki também Ramiro. ta bezig. Aha. Que E man. eu tenho bons é para dias grava o mês tem apoteek. Jaar para semana, é tem set para semana disposto. Bestij mens. Dus no, ik hoor het echt pas zie. Die bestij sowieso, want ook al zuiver erbij passen. E a me sei tá echt ding en sound também, by the way, me tinha tracks dan die me mee unofficial, track na com nossa ali etc. Sei tá echt het tipo die vibe também como que bij como ik bij como Yeah. so is. Tá echt afro tech, afros, etc. Met E me tá convince, me tá just bezig com styling, misschien me tá pegando hoop duro die bij live set nee online zie. It is. Ja. Met de hij is ideia wat op haar maar waak na paar die hende se acaba na América. Qual é mesmo vai com o botinho going on. Serão Nilco Santos, onde hij zit in Santos Café. Onde um Sunday coffee. Ah, sim. En dat Hoeveel hende papiando goed- algo não está letterlijk também de budget. Shit, well, sorry. Guys, Can't Can't get too much. Sorry. Isso In ieder geval, Isso é. me deve essa parte que foi, é do que denk ook. Não, sowieso. Eu que sale manhã também, de budget. Não, sim, mas full. É do vibe die gente gewoon drinken normaal, gewoon com coffee. Oh shit, hey Steve, hey. Sim, letterlijk. Dá meu croissant. E se você legal, mas também dá meu croissant. So Santos tem para croissant com a mama. Sim. Não, zij zijn bijna echt tremendo. Zij zijn bij Nice. expect hopen die zij eigenlijk en dus zij zijn echt mijn platform, maar binti minto durf te bieden. Pero binnen 20k subscribers na natural Let's go. organic. Wait, what the fuck? 20k just Hoeveel me van quantità. Vamos de waar. Gewoon Mas full, me saca por views na por mim nunca Maar na upload de video komen 40 subscribers, letterlijk. Na tot rock YouTube prometo. Damn. Just 9.1. Fuck, Okay, let's casa go. 20. No, but Oh, dog, fucking bom. Let me ask you this. Vai extra bom. Let's Boom. go. King- Monte, até o. Give me the top 3 collaborations you would love to have by Aniki. Oh, lo. Den qua mundo.
this in mundo ki, everything is possible. Clearly, but I think certain rooms with certain people, ki man, nothing is impossible. Paso nos tuta pipa de mesmo mundo ki kung nota de grande eh. Uf, você tem uma pergunta, a woman, né? Tem que, tem assim não Be as creative as possible. Give me your top 3 gewoon top collaborations. You with know, the you know, hold back. No, I hold wanna, I sa akin nang, basta irin nos po bimbeak ang dawa kung di man eh, wag, basta wag, but actually make it. So don't be Don't be humble. Pergunta, mano, moeilijk ouvir isso. No, Sim, me tem assim na, Okay, give me nami dos ABC until nami dos international. Okay, international, Hugal, me tem que dizer. Okay, that's one. Tu quer dizer, vamos que eu aqui interview tu bisa. Não, para Okay, liberar, basta, liberar. sign kay Não, mas aqui ode. Não, para liberar. E wow, mané shit. Mas tem assim no hobby não sa papakis. Sa ito ko. Choose Nami one. dos. Hobby pero Hugal e Onde Abby say? Bangko e bijvoorbeeld moeilijk. Hugal. How is this so difficult? No, pa sobra, não sei como explicar, mas make it just work, ting hala pa kiss, misa. Não pa kiss, pero yeah. Pakis. Tao do Steve Andreas, hello. No, não pa kiss, pero may bloco rato. De kaya Hugal, asa su shirt met de kasi enorme Hug. En para esse resto. I'm such a big fan. I'll try to get all the letters close to my face. Ang Is that bebe ko sa signs? nantakere mi ko. Mama mane brisa na rato. Wak. Hugal sowieso, mitabay logo ko na yung biyaha. Amen. Good. 100%. Tambe, yeah. Nou, bang lagi na so edi dos sério. Er is stabili. Nou, really enough, denk mundo como producer, etc. Me que extra, bijvoorbeeld com Ryan Castro, etc. Gaine, Manuel Turizo, pero tem outro flow, não tem um flow, pero tem um flow di. Okay. Dat is interessant in mijn mundo ora. Exactly. So na mundo tá nanta on den sei ka, but it's não de nos mundo. Wanneer mes Sì. wanneer Bad Bunny wak ik zo'n album novo. Maar nem muito bem mencionar Bad Bunny, pero claro. No, Why not? Pensei que claro me lo que work com ele, pero Okay, then just say his name, Yeah, Steve. okay, En dat yeah. impossible. Die komen te mensen, maar dat zie ik handle bij George, like, fucking Bad Bunny. Steven serio. vou ganhar então honesto de com? I want to hear this. Sim. Letterlijk. Mijn mindset dat kan me hobby leiden dan, a que diz, me tra, anto, wat que com passa ta passa. Pero sendo que man bono por ting man un hindi ding momento ko man eh wow. Pero diz vai hasi boko, vai deep dem bomes, anto enambo ta gewoon mostra mundo kiko boting. 100%. Bota bij hij collab. En besi bisi mita wish kom ipotra ko Bad Bunny, mita wish kom ipotra ko whatever. Porta sei da minha maneira pensa, pero sei cambia lately. Yeah. Und die Sim. segue, het algo está que mencionar com hopi artista. Então segundo se um trabo. E se trabalho trobe, ever, você pensar em trabalhar então, afrobe assim que também não sabe. Album gewoon Steven Andreas album e tudo artista acredita já. So letterlijk papi ko que tem último. We did. Nós sinto que o Steve like quase 2 anos passado. Sim. So, bolo vai mita sinti comportable do pensa com álbum com, mas que botin fucking DJ Khaled. Sim, And cada track man kasi outro vibe. Want tem of those coisas já, botin para com BJ, botin outro com fucking I don't know, Niro, Sim. botin com outro hand. Like, Is hele taal hobby já even ding, I dus, say. ik ben gewoon like, zeg het album die Steve, like, zeg het dat me quando a me gusta, dus hij touch tu genre. Er is een andere artiest dat Bom Un ideia, tonti guy. collab hasta abo ku Chucky. Like what the fuck would that sound like? Plot in Midland, No, that's letterlijk. it. What would that sound just like? call it royalties, you know, like was giving Spotify. Martin, Inspired. kutuhin na nang like Hoop What would that sound like? Siguro ko siya, hoop op de mensen niet meer lo que hace say. Mas Siguro ko so hopi album ali para like manera Kev su album is of Chaka su album é uma história. Sabe que não é uma história. Like mas gewoon Ja, man. these are the kind of sounds I fuck with. Yeah. And if you're gonna fuck with me, let's go. But that's a story right there. Yeah. That's the right story. there That's is the a angle. story. But- But that is Maybe that it's is not the story. lyrical. Tayo compabo, tayo afro house, tayo soca. Like oh, what the Tayo beat by EDM? What the fuck EDM? Pero Ere, what does that say? This is the sound of Steve. So This is what Steve is about. Like, I am this diverse. And to Yeah. strategically place a vibe ko ba crea di na ideia, pababai ding perito, pababai ding want een club Poncho, vibe. was dat letterlijk. Was dat? We doen een club. I dig Hey, this. It's a dit is album sequence. maar dat is een club full chill. Maar
Maar ik heb bij Sally, track 1. Full chill vibing. En dan ik heb dat beeld, oké, I was saving to go by fucking trip. En dan Ook een boa ideia, mas. Skibbe. Ook een boa ideia, no? Clip parte que põe somewhere, então depois... Letterlijk. I like the idea. Seguro que você não se sei. Depois was ele. Sim. Sei lá do hobby. Met ik hobby kon het Passou muito hobby diverse assim. Wat Sim. dat are. ding, That's happening. Papai, this will hold you accountable. Pampe. I fucking Kiko will. mas is the missing. Sim, ó. Me tá sentindo que de mais como que para trabalho, me sucumbir, me no medio mind fucking block a walking. Mas tem mais água? What is wrong with y'all? I don't know, man. I don't know. It's been a long day. Okay, so let's talk een beetje van Kiko nos we expect this year hardcore Steve Andrea sound. What I expect, hope releases nang demi, ja, como bisa, demi, tu konje wat erbij. Laat me zeggen. Bam, bam. You know, the talking first half of the year, last half of the year. Summertime. Dus letterlijk, look, we sa bisa di idee, zij wat erbij, pero partida in singles nang los. Yeah. Tem soca de minha avó, bijvoorbeeld, bij een final, super Buraco. great. Clip te bezeilen, auto si mama, trepen, Zenandal, super great. Buraco ja mee. Zij dat full me flow ding, Roadmar soca komen kaya mee. Aha. Genau, controversial. Wat de mento? No. Para mim, cara, a mim tá old school wat dat betreft. Sei. A mim ainda tem mijn Roadmarch, maar zij dat gewoon aan me. Ja. Bota bem hanha, kona mane perito, house, duro, bota bem afro house, bota bem holo, hopi, kompanang, hoef, zijn aan tambe, toevallig, maar ze, hopi kompanang. Dus um mix dit ook. And you kill those, me sinti like Hoef, zij put a fucking mata in that department. Ja, or hen pili pakiko sa ina sali mané como Steve Andreas como artist, wa letterlijk mo ke brand mo me un tiki non sta pa di branding. Anto mayang ami ke bir un DJ ko to in the electronic scene medio, no? Electronic mo men EDM, pero tuko In general como house. ja, bonopo ting un zoek compa per se halari boboko just pes un ko, eta bro un tiki basa, eta mané bonda by McDonald's on the pili fried rice. It's not cohesive. It's not cohesive. No, letterlijk toch? Terwijl, pero eta full. Dus zij het split sempre de meunko. En na mita hen te brood in bia. Yeah. Dus zij op expect die me. Hoop je zij gewoon ja man, live a life bon. Hope you stay fun. Hope you stay fun. Bating no, quando me digo buraco, quando digo buraco, what's the story behind it? Letterlijk Als tot we de wakker in buraco mijn na story kotina moeten ruba. Wanneer letterlijk in aanbod in core. Oh, probably. Ja, mi casa met die onderko, ayo ook awa yobe, mi nasa oneta. Aha. So like panic. Wel, nos kantika dat letterlijk ate buraco. Ule, wasa? Where do you hold him at? Letterlijk, say. They hold them? Hold him. Met They die hold them? okay, maar hoor dit, Steve. Maar bij zo'n area, dat was just disrespect, dit. Nou, minha sabe, vai que é que met die minha cabeça, né? Pero vai ser bom sim. Hole or hose? Holes. Okay. Holes, pero holes. Ito double sinti of nota? No, pero na Aruba tu kota double sinti. Ah, Tem same. parte que unde buraco, tá? Sei tá letterlijk parte. Como que men, vou explicar me, não tá como né. Quando tá como Maar povo de keer een strange face, vai contar me. No, sei het concept. Super great, ela dal bom, Zenandal, guy just went aan, super talentoso, então vamos se puxa para sei. Sim. Sei tá falando, good. carnaval para mim também agora, no? Way back, mas comissador de carnaval. Comissador de Tá com carnaval. drama, né? Rocker boy. Sim, no, meu sonho tá para subir trailer de Claudio Stocker. Sabe? Make it happen. No, le pasa acaba. Well, klata. Le pasa Jesse pico aí passa Klata. acaba, pero puedo compreender que mi mamá te diba mi carnaval que tá também impossível, no. Yeah. Pero sempre Sim, sempre é música de carnaval tá de mim. Stime. Sei te sei. Well, Yes. Kiko mas bloquear. Kiko? Steve always laughing, but I'm nervioso. No. Você comparar com o Biago, você é da mais Chelsea. I feel for sure. Biago passa, o último episode, da mais maneira, pergunta contesta. Algo para dar mais um storyteller, para contar uma história, não? Mas quando várias histórias de juventude, mas você que Biago para da mais maneira,
Like, fuck to ko, bang papia. Sí, no filter in paradise. Hey. Steve, kiko mas algo kung sa touch ba but as hindi ko magkabreng for. Like, ayaw pala nossa fire. Of algo, Nasa papia echt. Ja, een beetje van alles, tunnel no? vision. Ja, hoop importante tá met a masco wat cresce positivo. Amen. Positive flow, nyunku, usa dushi. Enjoy life, ja. Sowieso me se bibe também, maar healthy também. Sim, ja. You and us, pensando que acabamos comida ou aqui, sabe? No, sí. Pero mi que men no está healthy as in, basta, mané. Nós tem saúde, nós tem vida. Sim, nós tem nada todo bom dia, basta trabalho. danki, nós tem trabalho, toko. Echt, sei me tô contento, DJ. E para add a little extra on it, dude, não hoop je heen voor bezig of daar die position ko abot etsen. I'm doing the shit I love and I'm getting paid for it. Pero boso também. Exactly. No, I know, but I mean, it's a blessing, is what I'm trying to say. Like, it's fucking blessing, but shit. Zeker. Pero you could do me risiko, di like, okay, I'm gonna stop this, I'm gonna follow my passion to make it fucking work, was that? And once you get there, like, Sí. it's gonna feel fucking nice. Ja, pues a mí me está cheto de mim caminho, algo personal, e coisa dat mission, mané, impossible. Shit, die made me though. Sim, niet mainta, sowieso. Oh, man. Aquela síndrome paranoid como tá oversleep, etc. Yeah. Por curva não tá. Ah, mas deze ko airport, I'm beyond. No, sowieso. Pero por curva gewoon, e me não que bisa ko met een luiszak of whatever, ko talanta, no, so, met talanta malat, pero met drooming, hoop je malata. Trama ko 8-10 horas, mas, pero lanta cheto de mim, tá echt mission. Mi primer land bij 8 di mij. Para mim que sei, bro, similar também, se você me tem projeto com 5 cabos e digo agora intergama no meu, se laat me 6 di mij en dan laat shitters verkamen, dan trali. Letterlijk. Para a parte sei, brother, nós fucking cansamos, like I'm drooming. Maar bon, Steve, maar dan die afgenamen. How much time we got? No, we're good. Oh, shit. No, we're good. Oh, Actually, shit. Basli, fuck, is die Damn, honger Damn. Ah, yeah? Sim, die honger We Gucci. Well, para me conhecer, please, me quero look into the Plug camera. Bomes, please. Plug Bomes, lagaturin dessa where they can find you on Spotify, Instagram. Like, plug Turbo Business nang Yes. go crazy. Turcos. Ja, first of all, bapayami, riba Instagram, Steve Andreas, riba YouTube, Steve Andreas, riba Spotify. Spotify, Steve Andreas. Gewoon, one name, Steve Andreas. TikTok? TikTok, acera, no? No, hij back. Ela abre back? Ja, sowieso. Sí. For 75 days, though. Dus we acera trobe. Nou, aan de base een deal para waar kind comprele. Tem para conversação gabo. Pero ja, promete que sei toevallig met a full assim na TikTok de novo, tem motivo não pakiko. Tem um algorithm thing, maar die para so mas pone um code barco, onde ela passa mané 12 ela vira viral, diz barco passando, met assim que sei um pouco full algorithm. Yeah. Dus ja, kubo, sí, letterlijk. TikTok te keren kubo to hende kuta barco na hen, cosa, então post muziek, e me na por keren kubo te pone konan anto views nang, dus my advice pa reset full. Yeah. So, net aan met de resetting ben ik ook een raad. E tu conta me dependendo na onda bo have TikTok. E na onda bo você upload. Isso tem um rol. So ilagay ban na USO. Sa US, pero se bo upload bijvoorbeeld na Hollanda, sistema dat oké, dat wordt upload naar Hollanda, dan moet je dingen pool die Hollanda, want dat doet goed. Dat bij je voor, het bij je 5 mil, bij 10 mil, 20 mil. Na rua, once we reach 5 mil, quanto gente mais vai waque, was as engagement comes about or algorithm is okay, it's not performing well, so let's not push it even further. Sí. So, sí. But TikTok DJ Steve Andreas, take over. Sí. Sowieso. Thanks for having me on the show. Shing shing. 100%. Be pending pa hopi muziek, good vibes, hopi mas DJ mixes nang. E yeah, let's enjoy. Hope Steve. nós estamos planning caminhos intro, para dar outra nos jingle. Lagasa. Sowieso. It's 5-year anniversary, jingle novo. Wow. Sounds good. Guys, thanks for watching. Kora, se vai enjoy episode, leave a comment que você algo de Steve. Qual é o canal que ela produz? E você não sabe nessa vaneta, cara, Fábia. Se você não sabe, comment like nossa como não tá sa. E subscribe, comment, like, e nós estamos back out simang. Peace. Ayo.